Já, Arngrímur, það hérna 25. september í dag, 50 dagur og ég fór hérna á Facebook síðan eða og ég var svona að kanna hvenær við töluðum saman síðast. Mér finnst að það hafi bara verið í síðustu viku, það er sem út af því að við erum alltaf að tala saman á hverjum degi eiginlega. En ég sé að það hefur verið verslunarmannahelgina. Það var verslunarmannahelgi sem hún tókst upp þau stóra þáttun sem 3,5 tími. Það er þá sem hún tókst hann upp. Ekki gera lítið úr, hún 3:40. 3:40 fyrir ekki. Málið er það en þetta eru hugleiðingar Arngríms sem verslunarmanna ekki kallar þáttinn en þetta er miklu, þetta er dýpsti þáttur sem hann gert, Kristján, og það á því. Við förum svo við á öllan. Já, það er þetta búta niður. En við ákveðum að gera þetta, prófa þetta, taka svona Joe Rogan á þetta, eða rúmlega það. Þetta er Joe Rogan og þetta er rosalega, ég er rosalega hrifinn af því að þetta sé komið inn á vegna þess að þetta er svona heildarsýn mín á það sem er að gerast í samfélaginu og því sem ég hef lent fyrir. Já, hann er ókliftur og við látum allt flakka og líka einhverja vittlausur og svona, sko. Það er engar vittlausur að þinni. Það eru engar vittlausar, þetta er bara upplifun mín og þú staðfestir hann á eiginlega allan tíman, alltaf með svipari líðan á þínum eiginmálum. Já, ég er alveg rétt, ég talaði eitthvað líka, það var eitthvað... Já, ég menna þú talar alveg heilan hellingarni í þessum þetta er þátt sem allir Íslendingar ætti að horfa á ef þeir hafa áhuga einhver. Já, kannski bara það að allir ætti að tjá sig. Það eru það sem þyrft að gera. Það er ekki hræddur við að tjá sig og segja hvernig þeim líður eða gagnrýna eitthvað eða vera jákvæða þá líka. Ég sko, málið þá bara segir líðan þeina. Það er ekki verið að gagnrýna. Það bara getur ekki gengið upp það sem að samfélagið eins og það er sett upp. Það getur ekki gengið upp í mínum huga, gagvart allavega ekki mínu lífi. Og það er það sem við erum búin að tala um í öllum þessum upptökum okkar, Kristján. Nú er liðin sko tæpur 1,5 mánuður frá því tölum saman síðan, eða tókum upp síðast. Og þú ert að tala um þína líðan. Hvernig líður? Jafnill og þá. Það er bara, Ísland er, ég meina, ef þú fylgist með Íslandi og fylgist með heiminum, fylgist með stríðsóðu fólki út um allt, og meðal annars utanríkisráðherranum íslenska og fósturráðherranum og fósitanum, að þá þetta líður mann ekkert vel. Það er engin ástæð til að gera, menn ger ekki, það er búið að gera úlfald úr úr öllum mýflugum á jörðinni, það er allir hrætt ef alla. Af hverju er þetta svona? Ég segi, hvar er friðarviljin? Ég meina, hvar er fólki sem að vill af hverju er menn ekki búin að löngu síðan, fyrst að þessar 200 þjóðríki sem er á jörðinni, af hverju er ekki búin að girða bara með mannskap frá sínu eigin landi, bara af Gasasvæði ef það má ekki, ef það vil ekki stríðar? Af hverju er menn ekki búin að stoppa Úkraínustríð fyrir lifandi slöngu? Nei, af hverju er með Evrópa að kaupa gas af Donald Trump sagði þetta ágætlega, hann í ræðunu í Sameinuðu þjóðunum. Af hverju er stríð við Úkraínu við Rússa, en á sama tíma er Evrópa að kaupa gas og olíu á Rússum svo þau geti keypt meira skriðdrykk og meira tækjum til þess að vera í stríð í Úkraínu, svo þykjast þau vera vinir Úkraínu, Evrópa. Hvers slags vinir er þetta? Hvers slags ruglir í gangi? Hann áttu nú í einhverju vandræðum að svara þessu þegar Donald Trump spurði hann. Hinn sænski, þeir eru að biðja hjálp í stríðinu á sama tíma og þeir eru með einhverja samninga við þá. Þetta er alveg þetta er alveg stórfurðulegt stríð og þetta er alveg, hefðun Íslendinga þessu er, samningurinn, varnarsamningurinn, NATO-samningurinn sem Íslendingar undirrituðu við erum reynda stofnaðalara NATO 1948, einn af 6 þjóðríkjum sem stofnuðu þennan klúbb, NATO-klúbb, sem er varnarbandalag og í stoppsamninginu stendur, það er frávik í stoppsamninginu það að Ísland sé hlutlaust og herlaust þjóðríki. Hver leyfi sér, hvernig stendur á því að Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfason dóttir leyfi sér að taka hlutlausið af Íslandi og þessi Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir að fylgja því á eftir. Þeir eru bara með hnén í öllum stríðsáróður í heiminum. Við ætlum að vera með.
Þetta sko, ég bara vil ekki sjá þetta, ég vil ekki sjá svona stjórnun. Þetta kusum við yfir okkur. Nei, við kusum þetta ekki yfir okkur. Nei, það gerðum við ekki. Þetta samsuðu bull út af því hvernig kosningakerfið sem virkar ekki á Íslandi sett upp. Það bara nákvæmlega þess vegna sem það enginn sem kaus þetta. Þetta svipað eins og þegar Dagur B. Eggertsson tók sér vald í Reykjavíkurborg í nærri 20 ár og braut hana, maskaði hana niður í bara haugamat. Það kaus hann enginn í starfið. Enginn. Og heldur þú að sé hvað eðlilegt við það að Sanna Magdalena geti verið svo ein manniska. Þetta svipað eins og þegar Stefán Valgeirsson var hjá Framsóknarflokknum. Einn maður stofnaði nýjan flokk og hlutan Framsóknarflokkinn og hélt inn í stjórn í 6 eða 8 eða 10 ár. Einn maður. Og hann fekk bara allt sem hann vildi til þess að geta stjórnin geti haldið áfram. Sanna Magdalena, akkur var hún að fylgja, hún þykist vera rosalega heiðarleg kona. Hvernig dettur hún í huga að fylgja stjórn sem ekki sér framfærslu á borgurum í bænum? Akkur séu fólk út á götu í Reykjavík, Reykvíkingar? Akkur fara ekki Reykvíkingar að borða? Ég meina, hvers slags mannleysi í gangi? Þetta bara allt. Maður horfir á þetta, maður bara grætur sér til svefns á hverju kvöldi, en maður horfir á fáránleikann, maður opnar Morgunblaðið, eða ég horfir ekki á fréttir í sjónvarpi, ég get ekki hort á fréttir. Og ég hættur að fara á fundi, vegna þess að það kemur ekkert út úr þessum fundum, vegna þess að það engin niðurstaðar, allir reiðir, öllum kaffistofum sem maður kemur á, verið að segja mann hörmungarsögur, þú ert búin að segja mann margar hörmungarsögur af þínu eigin lífi. Ég búin að lenda í mörgum hörmungarsögum í mínu lífi sérstaklega á núna þessum síðustu 17 árum eftir að bankanum var rænt. En að þú segir að þú opnar Morgunblaðið annarslega en þú fylgist ekki með fréttum en þú fylgist samt með þess hvað að gerast, þú kannski fylgist svona með fréttum bara í gegnum aðra miðla þó að sé kannski ekki þessa íslensku miðla gegnum erlenda miðla til dæmis og bara það sem þú treystir, þú ferði inn á hinn á þessa miðla og mynda það svo bara eigin skoðanir og sér svona Þannig á hver maður að gera. Já. Hann verður á að mynda sér sín eigin, það getur vel verið að ég sé bara með bullari og þá verður mann bara að líta á mig sem bullara. Það ekkit flókið við þetta. Skoðanir fréttir eiga fyrir hlutlausar, fréttamaðurinn á að flytja boðskap á milli og leiða fram þekkingu, ekki hafa persónuskoðun á fréttinni. Það er ekki fréttamennska að hafa persónuskoðun á fréttinni. En þú sagðist vera hættur að fara á fund og svona, þú eru reyndar búin að fara á allan eitt fund sem ég veit að, það var að berja aftur fundur hérna þetta vöfflukaffi á Flokki fólksins, síðastliðin sunnudag, varst ekki á... Það kallaði ekki fundi, þetta er vöfflukaffi, þetta á ekki að vera framsögu fundur, en þeir hafa verið með framsögu á þessum fundum. Það er bara gaman að hitta fólk. Já, og það er kærleysirinn fólk sem situr í vöfflukaffi og sunnudum með Flokki fólksins. Það var líka kærleysirinn fólk sem satt í mörgum öðrum flokkum í vöfflukaffi hér áður fyrir þegar maður var þar. Hörðu, ég er hérna með tölvunum fyrir frammi. Ég flett upp á dvf.is í dag. Þá stendur hérna útúðar Guðmundi Inga og segir hann ekki ráða við verkefnið. Og segir svo, gerum við ekki meiri kröfur en þetta. Þetta er haft eftir Margréti Gísladóttur, framkvæmdastjóra samtaka fyrirtækja í landbúnaði og fyrrum aðstoðarmanns Gunnars Braga Sveinssonar í tíð hans sem utanríkisráðherra. Það er verið að eitthvað að skammast út í Guðmund Inga, en þú sagði mér einmitt bara daginn þegar ég hitti núna í vikunni einhvern mann, þá þú farið í þetta vöfflukaffi og þar hefði Guðmundur Ingi verið að tala við fólkið og þú bara sjaldan hert hann eins góðan. Sko, Guðmundur Ingi sýndi. Við erum náttúrulega Guðmundur Ingi og sátum mjög lengi á þinginu saman, þannig ég kannast nú við hann gegnum það. Og við sátum líka á þingi Vestlunumanna saman einu sinni eða tvisvar og vorum í ýmsum stjórnum hjá Vaffer saman á sínum tíma. En málið er það að ég hef ekki verið hrifinn af pólitískum ferli Guðmundar, alls ekki, og ég hef sagt honum það. Ég hef bara sagt honum það, að ég hef bara alls ekki verið hrifinn af því. Hvað mér finnst hann, miðað við það hvað hann var rosalega baráttuglaður maður, bæði á þessum fundum hjá ASÍ, sem hann þar sýndi hann stórkostlega ræðumennsku og hjá Vaffer. Svo var hann ofboðslega fylginn sjálfur sér vegna þess að hann er stórtjónaður maður eftir umferðarslys, 2,
og seinna slysið olli því hann lifði upp hörmungar vegna þess að hann gat ekki unni neitt og fekk enga bætur af því hann var búinn að selja sjálfan sig í hinslysinu og þannig að þá sögður það engar bætur nema pínu miskabætur núna og hann satt fyrir framan í heilt sumar satt hann á hverjum einasta degi fyrir framan Vís í Ármálunum það eru bara þekkt og var í blöðum og allstaðar, hann satt þar settu með mótmælaskilti fyrir framan hann gerði það, hann svo fylginn sjálfur sér hann var á Austurvelli frá því að hrunið varð 2008 og algjörlega þangað til hann fór á þing hann var búinn að vera á Austurvelli allan tíman alltaf, eins mikið eins og hann gat og nánast í hverjum einasta degi eftir hann kom á þing þá hlýtt inn á þinghúsinu og hann hætti að vera neitt verðist bara á sofnaðin og þingi svo er norðin ráðherra mér hefur ekki þótt neitt spennandi það sem hann sagði sem ráðherra en fundurinn álega á sunnudaginn þar sem að vöfflukaffið þar hafði hann tölu og hann talaði svo skemmtilega það var svo mikil framtíðar sín gagnrýni hjá honum á skólakerfi sem allt í einu komið undir hans handleiðslu hann sagði það eru 27 framhaldsskólar í landinu 27 og það eru 15.000 námsleiðir og 400 námsbrautir í 27 skólum og hver skóli hann sjálfstæður turn, hann bara svo fyrirtæki og þeir segja mér bara að skipta mér ekki af skólanum af því þeir segja þú út af þessu ráðarann en þér kemur skólinn ekkit við hér við að reka fyrirtæki þeir allir með sjálfstæður kennitölu hver einasti skóli hver einasti og borga þar alveg fá bara styrk úr kerfinu og borga svo launin sjálfur undir kennitölunni og reka þetta sem fyrirtæki og kenna 15.000 námsleiðir það eru margar námsleiðir í hverjum skóla og 400 námsbrautir getur farið á með nöfn 400 hann sagði í Svíþjóð 18 námsbrautir það eru 8, það er bara 9 milljónir hann bar þetta saman við Svíþjóð og svo sagði hann var hann að tala um byggingarnar og hann sagði fáránleikin í byggingunum ég man ekki hvað hann var en ég kom að einu þar sem hann var búið áætla milljarð í kostnað við að byggja skóla og ég sagði við þá þegar ég horfði á teikningarnar þetta getur aldrei kostað milljarð þið gleymið að þið reiknið með steypunni Reykjavík þegar þið að gera þessar áætlanir þetta var út á landi, það áttur að flytja náðangað og þetta mun örugglega kosta 1,5-2 milljarðar. Hvernig væri að byggja stálgrindaskemmu af sömu stærð fyrir 200 milljónir? Svona er ég búinn að sjá á þessu stutta tíma sem ég er búinn að vera ráðherra, er ég búinn að sjá svona sóun í kerfinu fyrir utan að kerfi virkar ekki með 400 námsbrautum og 15.000 námsleiðum, það getur ekki gengið upp og 27 sjálfstæðum skólum sem tengjast ekki raskat, þeir eru bara tengjast ekki neitt og svo tók hann til dæmis náttúrufræði, þú varst nú í MR, dóttir mín var líka í MR, hún var náttúrufræðibödd í MR, hann sagði, þú tekur náttúrufræði til stúdentsprófs og segjum að það séu 10-20 skólar sem eru með stúdentspróf það eru svo mikið af skólum sem eru útskrifa stúdenta það eru búið að dángreita stúdentana alveg niður ekki neitt þetta er bara og þeir koma út úr náttúrufræðibrautum í mismunandi skólum með enga tenging á milli það er engin með sömu leiðina engin en það eru 15 leiðir engin þarf að læra sömu bókina í skólanum enginn kennari ræðu hvernig hann situr upp kennsluna þetta er allt saman bara eins og við erum búin að reka okkur á í stofnun ríkisins stjórnlaust kjánagangur ég því ég var nú vitna í DFF ég hef ekki lesað það sjálfu við erum yfir þannig að við kveikjum bara upptök og byrjum að tala og við veitum ekkert hvað erum frá að tala þannig að þetta er skemmtilegt það er að koma manni á óvart því að ef maður hefur ekki skoðun á málunu þá segir maður bara því miður ég hef ekki skoðun á þessu máli þannig að ég er að segja það, ég er ekki búin að lesa þessu frétt en ég kem inn á þetta þegar við vorum að tala um Guðmund Inga og þessu Margréti, hún segir tilefni pistilsins er framistæða Guðmundar Inga í Kastljósi síðasta mánudagskvöld og Margrét ekki svo eina sem hefur gagnrýnt framistöðu ráðherrans og aðrir hafa andmælt fullyrðingum að hann hafi staðið sig illa. Í þættunum ræddi Guðmundur Ingi meðal annars tilkomi nýs stjórnsýslustigs fyrir framhaldsskóla
en komið verður á fót svæðisskrifstofum allt land sem eiga annast yfirumsjón með starfi skólana. Margir telur að Guðmundi Inga hafi ekki tekið sérlega vel upp við að færa rauk fyrir nauðsyn þessara breytinga. Þetta eins og þú ert að tala hérna. Og svo satt best að segja bablaði ráðherra þvers og kruss og ljóst að hann skildi sjálfur illa tilgang, markmið eða eðli boðara breytinga. Við minnst tókst honum algjörlega að koma því á framfæri til áhorfenda. Áhorfið var hent út sagt óþægilegt og leitun að öðru eins skipsbroti í safni þó misgóðra viðtala við fyrrum ráðherra landsins. Svo heldur hann fram að tala hann óhepluðu kandidat og rifjar upp á fyrsta degi Guðmundar Inga embætti hafa hann ekki ráðið við verkefni, segir hún, og talar svo ræðu sem hann hélt á ensku og sem mislukkaðist algjörlega. Svo talar hann margir rifjar upp nýlegt viðtal við Guðmund Inga í Bítinu á Bylgjunni og hann hafi ekki nennt að kynna sig hvers vegna gömlu samröndu prófin hefðu hætt að virka þótt hann fullyrt að svo væri. Þannig að ég veit ekki, kannski hver tilgangur með þessu? Er verið að fara svolítið í manni þarna? Eða það er greinilega verið að fara í mannin, það er greinilega, þetta er saman sem fólk að fara í Trump, þetta er nákvæmlega þarna sama. Málið er það að maðurinn kemur beint á Austurvelli, hann er óvanur fréttaviðtölum og auðvitað fer hann getur alveg hafa farið illa með málflutningin, en hann hefur skoðun og hann er að reyna að koma að skoðun, hann er búinn að læra það að svæðisskrifstofurnar, þær voru nú eitthvað 6 eða 8 svæðisskrifstofur á landinu fyrir ákveðin hér og hérna á þessu landi. Frænkaðinn, hún var nú með Valgerður Snælanda, hún var að vinna á Suðurnesjunum í svæðisskrifstofu Suðurnesja. Hún var þar starfsmaður og það voru námstjórar í hverjum landshluta, ég menn eins og ég segi, þetta er bara svipað á kjördæmin. Þetta var aflagt af því það er verið búið að breyta skólanum í einstaka stofnun þar sem er stjórn í skólanum, þar sem er skólastjóri í skólanum og kennar í skólanum sem þarf ekkert að skipta sér að því hvað hinn skólinn er að gera. Ekkert að gera það. Þeir geta bara haft þetta eins og þeir vilja og þetta er nákvæmlega það sama og menn sá, það á nú að vera fundur hann í Valhöll á laugardaginn útlendingamál, þar allar Helgi Magnús Gunnarsson vara ríkissaksóknari að vera með framsögu og málið það, hann var látin hætta og borga 20 ári fram í tíman í eftirlaunum vegna þess að Sigríður Friðjónsdóttir og hann sváfu í sitt hverju herbygginu. Þau voru búin að sváfa og það er enginn að skipta sér að þeirri stofnun heldur. Enginn að skipta sér að hvað gengur á það í þessari stofnun. Það gengur á að þannig að þetta er handónýtt stofnun. Algjörlega handónýtt. Og ef að menn halda það sé eitthvað eðlilegt við það að hafa kerfi þar sem að stofnun, þetta er sama og Lilja Einarsdóttir í Landsbankanum þegar hún var alþingismennir, það voru margir alþingismenn úr mörgum flokkum sem spurðu og sögðu, það gengur ekki að Landsbankinn eyði 25 milljörðum í að kaupa tryggingamiðstöðina, það reyndist úr að 28 milljörðum sem keypti hann á. Hún sagði, ykkur kemur það bara ekkert við. Við erum að reka hér sjálfstætt fyrirtæki og ykkur kemur það bara ekkert við þó við kaupum tryggingamiðstöðina fyrir 28 milljarða. Þetta er bara nákvæmlega sama og Guðmundur að reka sá með skólana. Þetta er nákvæmlega sama og Helgi Magnús er að upplifa í þarna ríkissaksóknarann. Stjórnleysi heitir þetta. Algjört stjórnleysi. Ég ætla að nota tækifærið, koma að sagða það, því að við erum hérna á 50 degi, 2015, að því maður tengir sér svo einhverju leiti. Það er sem sagt fundur í Valhöll, núna á laugardaginn, eftir 2 daga, klukkan 10:30 morguninn, til svona 12:30 kannski, 12:30. Það er fundur sem er málfundufélagi Frelsi og fullveldi sem hefur verið haldið fundi einu sinni í viku, einu sinni í mánuði. Þeir eru með fundinn í samvinnu við félags sjálfstæðismanna fullveldismál. Þetta er svona fullveldisfundur og það stendur hérna í auglýsingu fundinn, laugardagsfundur útlendingamál. Verðum við að minnihluta í okkar eigin landi er svona yfirskrift fundarins. Fundur útlendingamál haldinn í Valhöll við Háalónsbraut 1, laugardaginn 27. september
klukkan 10:30. Frummælendur eru Diljá Mist Einarsdóttir alþingismaður, Helgi Magnús Gunnarsson, fyrrverandi aðstoðarríkissaksóknari, og Ólafur Ísleifsson, hagfræðingur og fyrrverandi alþingismaður. Þetta sést fundur þá þessi útlendingamál, og þú ætlar að mæta á þennan fund. Þú nú svo mætt á fundi mætt á þessa morgunfundu í Valhöll. Ég mætt á þá, vegna svo laugardagur og sunnudagur tiltölulega afslappaði dagar. Ég meina, málið það, ég búin að vera veikur í 2 ár og það bara veikind að hafa haldið mér heima. Ég lagði allt líf mitt undir í sambandi við fávitahátt í dómsmálum frá 2011 og út á hjónaskilnaði, og þetta ekki þannig að, og misti heilsuna algjörlega og næri dauður þrissinum, núna síðustu 2 árin þrissinum næri dauður, og það hefði bara tilviljun, ég hefði ekki verið dauður, og þetta á ekki að vera svona. Nú, ég mun sennilega mæta á hana fund, það fyrir eftir hvernig heilsana verður, af því að það laugardagsmorgun og maður hefur ekkert annað betra að gera á þessum mótni, laugardegi, alveg eins og maður hefur ekkert betra að gera á sunnudegi heldur en að fara í vöfflukaffi hjá Flokki fólksins til að staðan fyrir að sitja heima en maður kemst út úr hurðinni vegna heilsubress, að þá reynir maður að fara eitthvað út á meðal fólks, og þetta heitir að fara út á meðal fólks að fara á hana fund. Málið það að það mun ekkert koma út úr þessum fundi, þetta bara bla bla eins og allt bla bla, því það ekkert eðlilegt við útlendingum og það ekkert eðlilegt við það að sé 82.000 manns af erlendum uppruna á Íslandi, og fyrir utan þá sem hafa þegar fengið íslenskan ríkisborgararétt. 82.000 manns í landinu af erlendum uppruna, og nú að koma, það alveg ljóst að það samdráttur í landinu, verulegur samdráttur, það íbúðir seljast ekki og það menn eru hættir að byggja íbúðir, og það alveg risalegu fjölda af þessu fólki af erlendum uppruna notað í framkvæmdir við byggingar, alveg svakalega mikið fólki, og nú þetta fólk fer alltaf á atvinnuleysisbætur á Íslandi. Það fer alltaf á atvinnuleysisbætur af því þá rétt á því. Það búið að ávinna sér réttindi hérna til þess að vera á atvinnuleysisbótum, og meðan þá sveltur kerfið allt saman af því kerfið stopp, það kom engar skattatíkur inn í kerfið á menn kerfið stopp, en það streymir út úr í fjármunir úr gegnum Vinnumálastofnun sem líka haldið út eftir þeim útlendingum sem hér á flótta, sem sem kallaður flóttagestir. Og málið það að við höfum ekki, ég lít þannig á, og það ég vil ekki láta fara svona með skattfé mitt, ég bara get ekki farið svona með, fyrir utan það Guðmundur Ingi, hann talað skólana, og þá verið að fjalla nemendur og erlendum uppruna, hvað það væri erfitt að kenna þeim. Ef að þú ættir barn í einhverjum skóla, þar sem og börnin mín eru nýkomin út úr skóla á Íslandi til þess að gera, og ef þú ættir barn í skóla í dag, tala nú ekki ef hann ætti við lesaruleika stríða, það væri með einhvern svona lesblindu eða eitthvað, hann situr í bekk sem eru 20 krakkar eða 25 eða hvað það sem það búið að minnka eftir mikið bekkina, og málið það að í bekknum er 10 útlendingar. Það fer all orkan, og þau eru frá 10 mismunandi þjóðríkjum. Það ekki, og það fer all orka kennarinn sig að kenna þessum einstaklingum eitthvað, og það barnið mitt og barnið þitt sem með fæðingarétt á Íslandi, það fær ekki menntuna sem það eru. Það hún sagði svo fallega frá þessu á fundi í Valhöll, hún stóð 2 sinnum eða 3 sinnum upp, kennari í lægstu stigum í Austurbæjarskóla og gangavörður. Hún sagði, veistu það að það eru 27 tungumál í skólanum, 27 tungumál kennd í skólanum. Hvernig ætlar að ná utan að kenna þetta svona? Ef þú ætlar að vera með fólk af erlendum uppruna sem ekkert mála að taka móti, ef þú ætlar að taka móti gestum, nú þá verður að búið til sér skóla fyrir þá, eða sér skóla fyrir Íslendinga ef þeir eru komin í minnihluta. Nú ert þú að lýsa vandamáli, að því þú sagðir að myndi ekkert koma út úr þessu fundi þarna í Valhöll helgina. En sko það verið að fjalla þessi mál, alveg eins og þú ert að fjalla þín mál og ýmis mál sem að brenna á þér, og við stundur rættum það sko hvernig viltu hafa áhrif, og þú talar það að tala hlutina, og menn hafa stundum talað bara reynd og bent hvort að menn séu að bíða eftir einhvers konar ofbeldi í þjóðfélaginu, en þú hefur nú alltaf greipið
Var það að menni ætti að tala hlutina, en okkur segir þau að komið þá ekkert út úr svona fundum þegar svona félagasamtök eru að halda fundi þessi mál? Vegna þess að þegar fólk fer út af fundunum, það talar einhverja miklu eldmóð á fundinum, hann áttur að tala miklu eldmóðan Helgi Magnús vegna þess að hann reiður maður út í kerfið, og sér að það gengur ekki upp af því að hann búinn að fá högga vegna kerfisins, síns eigin starfs, og hann reiður maður. Það Ólafur Ísleifsson, hann líka reiður maður, og það og þetta þegar reiðir menn tala, þá tala straight út reiðir, fólk hlustar í salnum og af antakt, svo fer það út og segir, ég að fara heim í kaffi, má ekki vera að því meira. Það enginn sem stendur upp og heldur framhaldsræðu, framhald. Það þarf að vera framhald kvöldið eftir, þá þarf nýr maður eða ný kona að standa upp. Þú þarft að standa upp, Kristján, það þurfa allir Íslendingar að standa upp og segja, ég vil ekki það sem þeir vilji ekki endilega með sambandi útlendingamál, ég hef ekkert á móti útlendingum, kona mig var nú af tailenskum uppruna, þannig að ég hef ekkert á móti því, en það þarf að vera stýring á því að það geta flytjinn endalaust af fólkin í land sem ekki mennum að 300 og eitthvað þúsund Íslendinga. Já, nú talar það, nú talar hérna og svo kemur þetta til með að vera rættur þá svo fundi vantalega, og hvert þá næsta skref, ég menn fara heim í kaffin sem þú segir, og það þarf einhver annar að koma fram daginn eftir og það þarf að halda áfram, en byrju við, eins og ég hef sagt stundum, við vorum með stjórnin áður fyrir síðasta stjórn, og það var 3 flokkar, Sjálfstæðisflokkur, Framsókn og Vinstri græni hreinsuðust út, og það var nú svona mikið verið að ræða þessi mál þarna, hversu menn var óánægðir með þessa stjórn. Svo komast nýju flokkar að, Samfylkingin, Viðreisn og Flokkur fólksins, og það strax byrjað að hallmæla þessum valkyrjum. Þú var sjálfur að tala þessi útlendingamál með til dæmis eins og Viðreisn, hvað verið að gera þessu stríðsklæðar utanríkisráðherra. Þá erum við búin að telja upp 6 flokka, og þetta fer bara í þessar hringi, og ef við ætlum að ná árangur, hvað eigum við að gera? Þetta stór spurning, ég að hlaða upp í þetta. Og svo líka myndist að Guðmund Inga á að hann talaði að það verði að spara peninga með því að byggja þetta öðruvísi, sem örugglega hægt að taka undir, vegna þess að stjórnsýslan þannig að fólk er bara rosalega gaman að eyða peningu sem það á ekki. Og það vantar alltaf svona ráðdeild í þetta fólk. Þú getur hugsað bara, þú bara að skoða til göngubrúna sem yfir í Vogahverfi núna, hún kostaði 600 milljónir, og það hún einhverju járni, og járnið sem að burðarbitarnir eru komin bognir hún í veginn nú þegar, og þetta ekki nema nokkra mánaða gamalt. Það og þú þarft ekki þannig að sjá gatnamótun og Höfðabakka og Árbæjarhverfis, það búið að búa til einhverja þvælu þar, þrengja þar allt saman sem búið að ganga núna í 25 ári eða 30 ár. Svo varst að tala borgina, varst að tala Sönnu, og til sem dæmi, og hvað að gerast í borginni. Það nóg af fólki í stjórnsýslunni, eins og við erum alltaf ofta rættum, allt of mikið, einhverju 20.000 of mikið. Þannig að spara. Þetta svona stæsta, hvað maður að segja, atvinnumiðlun á Íslandi. Fólk fer bara inn í hlýjuna í vinnu til að sofa, og fólk verður bara að hafa virðingu fyrir sjálf sér og hætta að fara í vinnu sem til að sofa. Það að segja, hætta að vera í starfi hjá sveitafélögum, hver og öðrum, það að segja, allt og mikið af fólki, og neita svo þjónustu þar ofan á sem þeir eru ráðnir til að veita. Læsa seni og baka hurðir og fela sig og þykistur á fundum, af því það þarf að fundum allt og það skrifa allt niður. Það gerður endalausar skýrslur ekki neitt. Það enginn sem les skýrslurnar sem eru skrifaðar. Það enginn sem gerir neitt við það sem verið að segja. Menn eru bara, þetta dankar allt áfram, það við höldum fundum þetta, og svo þú hlusta á þetta þegar þú ert að tala, hlusta á stjórnmálum en skýra hvað þetta að gera næst. Þetta nú verið að tala um leigubílana, þú ert búin að tala um leigubílana mjög mikið, þá sérðu bara hvernig það búið að dankast áfram
núna síðan að þú byrjar að tala það í 6 mánuð og enginn gerir neitt en allir segja allt ómögulegt. Það er að segja að það get ekki gengið svona stjórnlaust. En það enginn sem tekur á stjórnin. En þú ætlar að tala um stjórnmálaflokkan áðan. Þú talar um 6 stjórnmálaflokka og það fundur í Valhöll á laugardaginn. Þessi fundur í Valhöll er þverflokkslegur. Hann er ekki sjálfstæðisflokkurinn, hann er þverflokkslegur, menn verður átt sig á því. Þverflokkslegur. Það verður haldinn annar svona fundur áður. Hann var rosalega fjölmenn. Þá var Jón Gunnarsson með framsögu á fundinum og Arnór Þór Jónsson fyrir 1,5-2 árum eitthvað álíka. Þá voru þeir með framsögu á honum. Það voru 100 og eitthvað manns á fundinum úr öllum flokkum á Íslandi. Öllum, að ég er búin að vera á fundum út allt, þá var þetta úr öllum flokkum á Íslandi og það kom fram rosalega áhyggjur af því hvað var að gerast í útlendingamálum á Íslandi. Svo löp öll út af fundinum, sofandi, og enginn gerði neitt. Á laugardaginn, við skulum bara segja að mætu 100 manns á fundin, ég myndi giska á það, myndi mæta 100 eða jafnvel 150 manns á fundin á laugardaginn, ég myndi giska á það. Vegna þess að þetta liggur svo þungt á hjörtum allra. Og þetta verður húsfyllir örugglega? Það heitir húsfyllir og meiri sé að það er of mikið því að salurinn hann er of þéttur á 150, hann tekur svona kannski 100 salurinn og það er ekki hægt að nema þá að opna hins salin og þá þarf að gera með mikrón og það er undirbúningur af því og það er ekki hægt að gera það þegar við örugglega ekki undirbúið það en málið það sem ef að sáfundur verður á laugardaginn 10:30 verður haldinn og það mæta 100 manns á fundin, þá væri gott að þeir færu heim og héldu 100 fundi. Ef að það væri bara 100 fundir á móti þar sem einn maður mætir á hvert fund, þá áttu komið 200 manns. Ef að þessir 200 manns myndu halda 200 fundi, þar sem að einn maður kemur á, þá eru konir 400 manns og svo koll á kolli. Það er eina kerfi sem virkar ef allir vakna. Þú vaknar og talar það sem þér finnst vera að. Ef þú ferð á fundinu laugardaginn og það er ekkert að, það er að segja, þetta er allt í lagi með allt saman, ekki halda neitt fund, ekki vera reiður, ekki koma á kaffistofuna og segja mér í kaffinu eða einhver staðar, í bílnum eða einhver staðar sem maður hitti fólk, veistu það, ég þoli ekki þetta kerfi, ég þoli ekki bankakerfi, ég þoli ekki innflutningir á fólkinu, ég þoli ekki vegagerðina, ég þoli ekki þetta. En þú gagnrýnir það aldrei. Þú býður eftir einhver annar gagnrýnir og svo talar einhvern framsóknarflokk og sjálfstæðisflokk og samfylkingu og flokk fólksins. Þessi flokkar skipta engu máli. Það skipta engu máli. Það eru einstaklingarnir sem fara fram, sem eru ábyrgir, þeir eru persónulega ábyrgir og ef þeir ætla að taka sér leiðtogahlutverk og steinsofa, að þá þarf að fara í þá með kröfum, fjárhagskröfum. Beintengdum fjárhagskröfum. Alveg eins og þarf að gera núna við Höllu Tómasdóttur því hún ber ábyrgð á öllum rekstri Íslands í einu lagi. Hún er forseti lýðveldisins Íslands sem er nú vafamál hafi verið stofnað 1944, 17. júní. Það er mjög mikið vafamál að það hafi nokkuð verið stofnað. Að það var búið til fyrirtæki sem heitir Ísland í raun HF 17. júní. Og Sveinn Björnsson hann var gerður að forseta, það var engin Íslendingur sem kaus hann sem forseti, nema einhverjir sem sátt á Alþingi á sambandsríki Danmerkur og Íslands. Og þeir völdu þennan mann sem voru áður búin að velja, að biðja konginum að fá að ráða sem ríkisstjóri yfir Íslandi. Konungurinn tilnefndi hann ekki nema vegna þess að hann fékk tilnefningu frá Alþingi Íslinga. Alþingi Íslinga baðum að Sveinn Björnsson og svo er hann allt í nónu forseti Íslands. Bara það að hann hafi ekki verið kosinn þýðir það að lýðveldi var ekki stofnaður á Þingvöllum 1944. Það var búið til fyrirtæki, nýtt hlutafélag og það er með það sem að þér var tróðið inn í það og þetta á ekki að vera svona. Nú er ég búin að æsa það upp. Fyrirgefðu. Ég hef ekki bara allt í lagi, ekki allt í lagi að komast í smá gýr. Já, stundum þarf maður að blása. Já. En við erum allan búin að ræða hana fund sem verður nú eftir 2 daga, 1,5 dag og morguninn og bara
hvetja fólk til að mæta og það er gott að myndist á þetta að vera þverrpólitískt því að málfundafélagið Frelsi og fullveldi það fólk hann í öllum flokkum og svo félags sjálfstæðismann fullveldismál, það er örgulega mest sjálfstæðismenn en byrju við, en mitt samt ekki þannig vegna þess að það var margir skrási, byrju þú segir það eftir, það var margir skrási þar og hérna, þannig að það er rétt hjá þetta eiginlega ekki pólitískt, segðu nú frá því. Styrmir Gunnarsson stofnaði sjálfstæðisfélagið og fyrir nokkrum árum áður en hann dó. Og hann hélt í gangandi og eftir hans tíma tók við Jón Magnússon og ég veit hverju fleiri hafa verið formenn í þessu félagi. Hann fór með það. Jón Kári núna. Já, og hann fór með það og krafðist þess að fara með það inn undir sjálfstæðisflokkurinn til þess að geta haldið fundi. Og verið undir vernd á. Sjálfstæðisflokkurinn fær borga fyrir rekstur og valvöld 300 og eitthvað milljónir ári. Og auðvitað eiga all félög að vera þarna inni. Þessi salur eru ónotaðir, akkur á ekki að nota þá. Þetta eru Styrmir Gunnarsson var sjálfstæðismaður, en hann dróf fólk úr öllum flokkum í þetta félag. Hann dróf fólk úr öllum, Halldór Gunnarsson og Geir Bogi og Ólafur Ísleifsson, þetta er yfirlýstir sjálfstæðismenn, yfirlýstir, margra áratuga og félagið sem þeir eru að reka það er félag þar sem allir úr öllum flokkum fara að mæta. Þetta ekki, það snýr ekki skiptir engu máli hvað flokkurinn heitir, hvar fundurinn haldið, það sem skiptir máli hvað niðurstaðan kemur. Vaknaðu sem íbúi á Íslandi, vaknaðu með eitthvað að. Það það sem þessi menn að reyna að boða. Prestarnir gömlu, Geir Vogu og Halldór Gunnarsson hamast við að reyna vegna þess að þeir finna vanlíðunina. Mér fannst ágætt að þegar hann hvað heitir hann aftur, hann bjó með Katrínu Jakobsdóttir í 7-8 ár, presturinn. Leikari. Já, hann skrifaði, hann hefur nú ekki borðið á hann og nokkuð skapaðan hlut núna í langan tíma, mann ekki hvað hann heitir, hann var svo prestur í Langholtskirkju. Já. Hann jarðaði frænda minn, bróðurinn og mömmu. Og ég fór og ég talaði við hann settist óvart við hliðina á mér í erfidrykkju. Og ég fór að spjalla með hann sem að vakti svo áhuga minn á því að fara í kirkjuna hjá honum. Ég fer í kirkjuna hjá honum og lendi svo í messukaffi eftir kirkjuna. Hann var með ágætismessu, mann ekki hvað hann heitir, akkur mann ekki hvað hann heitir. Já. Og hann, ég spyr hann, má ég spyrja þig ágæti prestur, ekki mikil vanlíðan inn í sókninni á þér? Hvernig líður fólki í sókninni? Ekki að koma til þín grátandi mikið? Jú, það er bara að koma til mig. Ég vissi aldrei þegar ég tók að mér þessa sókn eða bara að verða prestur hversu mikil vanlíðan í landinu. Hann búinn að skrifa þetta, það var rosalega reiðið þegar hann skrifaði svona tvíyrt að því þetta er pennafær maður, var hann ekki með bleikt og blátt, ritstjóraðar. Já. Og akkur mann ekki hvað hann heitir? Davíð Þór Jónsson. Davíð Þór Jónsson, já. Stálgrændur maður. Og hann sagði, jú, ég gerði mér enga grein fyrir að vera vanlegan í þessu, svona eins og hún er. Það er grátandi fólk hjá mér og í Langholtsskirkju í kirkjunni alla daga. Hann sagði það bara, að koma til mín á skrifstofuna. Og hann fór í frí 1 eða 2 árum seinna vegna þess að hann brotnaði niður. Hann réð ekki við að grátandi fólk. Hann réð ekki við að vera svo, og hann tók sér ársfrí vegna þess að hann var bara ekki, hann gat ekki meir. Og þetta er það sem er að gerast hjá lögreglunni, þetta er það sem er að gerast hjá dómurunum, þetta er það sem er að gerast í öllu því þegar sem sálfræðingum, allir því sem er að taka á móti fólki vegna þess að svo mikið vanlíðan. Akkur svo mikið vanlíðan? Það er vegna þess að stjórnkerfið virkar ekki. Það er eins og allir að vinna á hvolfi. Og leiðu vinnur á hvolfi, þá verður vanlíðan. Grátandi fólk allt. Og þetta, ég vil ekki vera í samfélag með það sem grátandi fólk er. Ég vil hafa hlæjandi fólk og dansandi fólk og syngjandi fólk. Ég vil ekki, ætla mér ekki að lifa við þetta. En segðu mér eitt, nú þessi fundur á laugardaginn, hann verður sannlega, ætla kom ekki inn á það bara að loka landamærunum, krafum það að landamærin séu lokuð. Að því vorum að tala Davíð Þór, var hann ekki að veita flóttafólki skjól í kirkjunni?
á sínum tíma. Ég get ekki sagt að hvort það var hann eða einhver annar, ég get ekki sagt, en það var gert í kirkjunni. Ég held að það verið undan hún, ég held að það verið presturinn sem var undan hún. Já. Ég held að það ekki verið hann sjálfur. En það skiptir engu máli, þú mátt alveg veita flóttamönnum skjól, það er ekkit vandamál. Kirkja er kirkja og hann heilagur staður, ég skil það mjög vel. Það er ekkit af því. Ég myndi vilja sjá miklu meiri virkni í kirkjunni. Sko, Kristinn Ágúst Friðfinnsson, sem er snillingur, hann er prestur við fundum saman vikulega ekki vikulega, 2 eða 3 í mánuði í 2 ár. Hann hjálpaði mér opbóðslega sálfræðilega, byggði mig rosalega. Hann sagði, af því við fjöllum lögin 92-89, við fjöllum það, þar sem að ríkinu var afhent 172 sveitarfélög á landinu. Hann sagði já, og þá voru lagt niður allir hreppstjórnir, 172 hreppstjórar. Þá segir Kristinn Ágúst, já, og 400 sáttanemndir. 400 sáttanemndir. Það eru sjálfboðaliðar. Þegar þú ert í kirkjusókn, þá ertu dregin inn í sáttanemnd, eða dregin inn í kirkjustjórn, þú dregin inn í alls konar byggingarstjórn og alls konar. Það er bara hluta félagssamtökunum sem kallaðir í kirkja. Og það voru 400 sáttanemndir 1992, því það voru 400 virkar kirkjur. Það kom fram í Seltjarnarneskirkju daginn. Við fórum á Seltjarnarneskirkju út af því að kirkjan var að opna einhverja nýja kirkjubók. Þar kom fram að það eru skráða núna í notkun 354 kirkjur í landinu. Og þeir eru að taka myndir af þeim öllum. Hún er búin að safna mjög skemmtilegum sögum, Sólveig Lára, sem var fyrir hann sóknarprestur í Seltjarnarneskirkju, hún var búin að sagna mjög skemmtilegum myndum og frásögnum af opbóðslega mörgum kirkjum. Það var gríðarlega vel unnið verk. Þannig að við erum að tala um að það voru 400, kannski var bara einn í sáttanemndinni í einhverju kirkju sem var svona lítil, það sem að samfélagi var opbóðslega lítið. Hann var nú að sameina samfélag, hann og voðalega stoltur af því, hann Eyjólfur Ármannsson, innviðaráðherra. Þeir eru búin að hamast í núna 25 ára að ná Skorradalshreppinni undir Borgarbyggð. Hann var fyrrum hreppstjórinn á Grundi í Skorradal, hann var alltaf á móti því og nú er orðin einhver breyting þarna, þannig að þeir náðu því undir, af því hann sagði 60 manna sveitafélag hefur bara ekkert að gera við það sjálfstætt. Ég segi það hefur allt að gera með að vera sjálfstætt. Það á að vera sjálfstætt. Nú svo að fara aftur í Davíð Þór, af því ég var að fletta sveipina. Sér að Davíð Þór helvíti og Tildal biskups sá ekki fyrir mér að viðbröðin eru svona heftalega, segir hann í mannlífsviðtali árið 2022. Þá var hann að segja hérna að sér að Davíð Þór Jónsson, sóknarprestur í Laugarneskirkju, hrist upp í mörgum nýverið þegar hann ákvað Facebook-síðu sinni, þegar hann skaut hörðum skotum að ríkisstjórninni vegna málefni flóttamanna og hælisleitenda og nota með annars orðið helvíti í þeim pælingum. Og hann talaði að væri til, hann hefði lyklavöldin í helvíti og gæti útluta mönnur svítum þar, eða herbyggjum. En þarna erum við 2022, þá eru einhverjir að hafa áhyggjur af málefnum flóttamanna og hælisleitenda. Nú vitum við hvað er búið að gerast á þessum 3 árum í þessum málum og það er spurning hvort að hann sé sama sinnis. Hann er nú hann í þessum sósíalistaflokki, sá hann þar þegar aðalfundurinn var þar, mástu, þegar við mættum, eða þú mættir á aðalfundin. Ég mætti á aðalfundin og þú mættir á vorstjörnufundin. Þú dróst mig á vorstjörnufundin. Vorstjörnufundin, hann er einmitt í vorstjörnunni, hann er í stjórn hennar, einn af 17 mönnum þar sem var kosin sem var, það var bara ákveða að þeir var í stjórn, það var eiginlega aldrei kosum þetta þannig, og hann er þar sem er að hirða peningana sem að sósíalistaflokkurinn fékk. Þannig að þetta er svolítið skrítið, þá talar um þetta fólksönnu, Davíð Þór, þetta er rosalega furðulegt og það er ekkert gert í þessu. Nei, ég get ekki sagt það er fullt af félagsmönnum sem gengu þannig í vorstjórnuna bara til þess að halda samstöðunni gangandi. Það var alveg ljóst á vorstjórnufundinum, það var alveg það var nú 200 mannsandi inni, allir reiðir og það var fundastjórnin var, ég hef nú aldrei séð furðulega fund, hún var nú furðulega þegar fundur sósíalistana var haldinn Sanna Magdalena ætlaði þar að stjórna öllu en fékk ekki að stjórna og þau mistu félagið og þá bara reynda að grafa undan félaginu sem þeir mistu.
af því það var komin ný stjórn og þá vildur ekki nýja stjórn en bara grafi undan nýja fólkinu. Þannig að þetta er ekki, þú breytir aldrei Íslandi með svona skripagangi, sko. Það gerur ekki. Þetta er bara, menn eru bara með tækifæri sinna og reyna að ná sér í peningarna. Það er ekkit annað. Ég myndi vilja láta rannsaka störf Sönnu Magdalenu í borgarstjórn. Það er bara það sem ég vildi láta gera. Af því menn eigi ekki. Hún kom fram, Sanna Magdalena, kemur fram fyrst, ég sá hana fyrst í Iðnó á vegum velferðarsviðs Reykjavíkurborgar. Þar hélt hún einhverja fallegustu, það var löngu áður en hún kom nálægt borgarstjórn, mörgum árum, það er sennilega 10-12 ár síðan, 13 jáfnvel, það var í miðjum vandræðunum eftir hrunið. Þá kemur hún fram og heldur ræðu í Iðnó á vegum velferðarsviðs Reykjavíkurborgar, ung kona í háskólanum, það hún ekki verið rétt tvítut. Þar segir hún, ég og mamma mín, við höfum lifað nánast því hún orðaði það þannig helvíti og jörð á Íslandi alveg frá því ég var barn. Mamma mín er búin að vera í 3 vinnum. Við höfum verið í fjárhagsvandræðum, hún hefur áttum ekki fyrir mat marga mánuði í endan á mánuðinum, þó að mamma mín væri í 3 vinnum. Og svo talaði hún fátækt alveg og hún gerði það þvílíkri snild og það fallega að ég labba til hennar eftir og segi við hana, segðu mér hérna, hvar lærður að vera svona sterk? Þú lítur eiga svona sterka mömmu að geta haldið svona ræðu, af því hún er svo falleg. Og þetta er svo vel lýst vandamálu og þetta er vandamál sem í gangi sem sagt allt. Nú, hún segir, mamma er hérna og ég sagði, ég verði að óska til hamingju með dótturina, þetta ég hef aldrei séð. Svo varð hún fræg í kjölfarið á þessum fundi, það var farið að biðja hana að tala á mörgum öðrum fundum og ég veit ekki hvað hún tala á mörgum, ég var aldrei með hana á öðrum fundum í sambandi þetta. Svo fær Gunnar Smárana til að fara í framboð fyrir sig og hún kemst inn í borgarstjórn til þess að sofa í borgarstjórninni og hún svaf fyrstu 4 árin. Ég kallaði á hjálp til hennar, ég baði henni hjálp, ég skrifaði henni tölvupósti, ég talaði við henni á fundum og hitt hana á skrifstofu Sósíalistaflokksins og ég gerði allt sem ég gat til þess að reyna að vekja upp mín mál, að láta hana vakna, nákvæmlega eins og hún hafði talað sín mál í Iðnó, aldrei vaknað. Og núna á seinna kjörtímabilinu þá hún bara, nú orðið gaman í borgarstjórn, nú hún forseti borgarstjórnar og hún fékk það í verðlaun. Og forma velferðarsviðs? Já, alveg, það er einn af þessum fíflagangi. Akkur er velferðarsvið Reykjavíkurborgar sjálfstætt fyrirtæki? Akkur er sjálfstætt stjórninni? Og hvað fær hún fyrir að setja stjórnarfundi í velferðarsvið Reykjavíkurborgar? Hvað kostar að reka stjórn velferðarsvið Reykjavíkurborgar? Það er önnur stjórn heldur en borgarstjórn. Og svo annað framkvæmdastjóra, fyrrverandi framkvæmdastjóri, hann þegar ég leigði húsið mitt til kærleikssamtakana sem það var náttúrulega lögreglan að saka það mál allt saman, að þá kemur Regína sem var þá framkvæmdastjóri, tók við af Stefán Eiríkssyni, framkvæmdastjóri velferðarsviðs og hjálpa konunni að opna hús fyrir fólk sem var á götunni í húsinu mínu sem ég leigðinni, kærleikssamtökin. Og þetta fólk hljóp burti með 13 milljón krónur skuld og hefur ekki borgað 13 milljónir sem ég er hérna og ég er búin að sitja með ekki fyrir kók og prins Pólo síðan. Og hún opnaði húsið, hún mætti formaður velferðarsvið, þess vegna var þetta trúverðugt. Ég leigði félagið sem var eignalaust, það var konan bara með sín, hún réð ekki við sínina. Hún hafði bara sína á að hjálpa fólki á götunni. Svo réð hún ekki við það. Og hún hljóp burtu með 12 milljón krónur skuld eftir að Regína var búin að koma í opnunaratur sem kom í sjónvarpinu. Þar sem var Lára Ómarsdóttir var með viðtal við Regínu og var með viðtal við konuna og Páll Óskar Hjálmtýsson mætti til þess að syngja þarna í opnunar ávarpi þessar fólks. Já, herðu. Og þetta er ég er búin að reyna hvart undan þessu og reyna að tala og reyna að gera, það er ekki séns. Fólki en það hirðir kaupið sitt, sanna, gerir það og sem að það sjálfskipar sér, það verður aldrei verið samið við það kaupið, það sjálfskipar sér, þetta er stjórn borgarna 23 manna stjórn. Arngrímur, ég sagði við því hérna áður við hófum þessu upptöku að ég ætla að vera mestarlega 10 mínútur. Við ætlum að stytta þetta, að því vorum 3 tíma og 40 mínútur síðast, en nú er
eru 50 mínútur sem við byrjuðum og ég ætla að ljúka þessu innan við klukktíma. Já, það er gott. Svo vitur að því. Og við tökum svo bara það er bara svo 2-3 stutt við á morgun og hinn. En ég er inn á síðunni hjá Vorstjörnunni og þetta er sko, Davíð Þór Jónsson er þarna og Sanna. Þau eru í nýrri 17 manna stjórn sem var kosin á aðalfundi á Vorstjörnuna 30. júní 2025 og þetta er náttúrulega bara þetta er eins og urðum vitna, þetta er náttúrulega fáránlegur skrípaleikur, þannig að það er ekkert að markta fólk og þú er búin að lýsa þínum samskiptum við Sönnu og ég hef heyrt líka meira, það er ekkert að gera svona, bara verið í mörg ár, hún er á himinháan launum og það er bara ekkert að markta, það bara kemur inn á það sem að við erum almennt að tala en áður við hættum þessu núna þá bara örstutt þú hefur kannski 7 mínútur 5-6-7 mínútur, ég stoppaði bara, ég slíti þessu þegar ég ætla ekki að fara yfir klukkutímann þá var það Arnar Þór Jónsson var að skrifa á Facebook síðuna sína og hann er að furða sig á innviðaráðherra Eyjólfi hann var að svara fyrirspurn Guðlaugs Þór þingmanns hvort hann steyði bókun 35 en það stendur inn að styður bókun 35 og treystir niðurstöðu Hæstaréttar. Hefur eitthvað kynnt þessi mál? Það sem að ráðherrann segir hana er mest í kjánaskapi sem ég hlusta á. Þetta ég hef aldrei heyrt hann eins kjánaskap. Sjáðu, málið er það, þú ætlar að búa til lög, en samt ætlar að láta Hæstarétt úrskurða lögin. Þú áttar á því hvað hann er að segja hann er menntaður lögfræðingur hann er lögmaður, hann er Eyjólfur og hann ætlar að setja lög á Alþingi sem eru fíflalustu lög sem til eru við fjöllum það í sérstökum þætti sem heitir bókun 35 Ég ætla að grípa þessi þetta bara stutt að það stendur hérna Eyjólfur Ármannsson í Morgunblaðinu Eyjólfur Ármannsson, innviðaráðherra segir styðja frumvarp bókun 35 og segir að vandarlega muni Hæstiréttur skera úr hvort lögin brjóti stjórnarskrárlög eða ekki. Hvernig væri að gera það áður en að þeir eru samþykkt? Hvernig væri að samþykja ekki lög sem ganga gegn stjórnarskrá? Hann er búin að leggja eið að hann ætlar að virða stjórnarskrá. Nei, það er ekki búin að gera. Býtu við, það er hann í vafa. Já, sko, málið það, hann ætlar að samþykja texta sem hann ætlar svo öðrum að staðfesta. Að túlka, já. Þetta er einhver vitlausasta framsetning að lögmaður skuli setja maður menntaður í lögfræði skuli setja þetta fram, það er honum til háborun og skammar vegna þess að þetta sem þú ætlar að setja 63 menn hamast og tala bókun 35 við skulum setja það í lög, setjum þennan lagatexta fyrir bókun 35 sem þarf ekki af því að fórsetin á að vita frávik frá lögum samningurinn það var að frávik á lögum sem skarast á við samningin frá 93, það er EES-samningin, það þarf ekkert annað, þetta er bara þvæla. Ég ætla að leiða svo að klára, svo stendur hérna, bara svo fólk átt sér á þessu. Guðlaugur Þór sagði Eyjólf hafa lýst yfir, bæði fyrir og eftir kosningar, að hann og hans flokkur ætluðu ekki að samþykkja bókunina, vegna þess að hún væri stjórnarskrárbrot. Velti Guðlaugur Þór fyrir sig hvort ráðherrar ætluðu virkilega að hleypa málum í gegnum þingið sem þeir teldu brot á stjórnarskránni. Núna svarar hann þá bara svona, ef þetta er brot þá mun Hæstiréttur bara skera úr það, þannig að þetta á að fara í gegn. Það er greinilega mikil pressa frá hinum flokkunum, Samfylkingunni og Viðreisn að hleypa þessu í gegn og flokkurinn er bara, flokkur fólksins virðist verið í vandræðum og menn eru bara farin að hiksta þegar þeir svara spurningum. Já, vegna þess að þetta er bókun 35 í lög, náttúrulega getur ekki gengi, og líka tilgangslaust, þetta er líka tilgangslaust, þetta er svo opbótt, þetta er bara til þess að ævintýra menn geti tekið yfir Ísland, vegna þess að það er verið að vísa lögunum til þess að það að EES-samningurinn að ganga framar íslensku lögum, og þegar þú fer til EES og ef einhver ævintýra maður ætlar að gera eitthvað í milliríkjaviðskipti á milli Íslands og einhverja landi í Evrópu, þá fer hann á atvör með EES-samningin. Þá segir EES, þú voru að tala um Ísland, hvort þetta er í lagi. Og svo segir Ísland, nei, þú voru að tala um EES. Það er verið að afhenda eins og við skrifum, en eins og við gerðum þegar við vorum að tala við tölum bókun 35, sérstaklega í sérstökum þætti, sem heitir bókun 35, í tvennu lagi,
það bara, hvað ekki 3 eða 4 mánuð síðan við vorum með það, ég hafði sérstaklega áhuga að koma frá með tilfinningunum bókun 35, af því það þarf ekki að setja í íslensk lög og á ekki að setja í íslensk lög. Forsetinn Halla Tómasdóttir á að gera undan þá frá þeim lagagreinum sem að skarast á við EES-samningin, bara lagagreinum, ekki öllum lögum landsins eins og verið að gera. Með því að setja bókun 35 í íslensk lög að gefa út í loftið stjórnunum á Íslandi. Já. Svo segir hann hérna sko að ég taldi rétt að málið færi fyrir EFTA-dómstólinn en ekki Hæstarétt, en núna verið ljóst að málið færi vantarlega fyrir Hæstarétt. Svolítið skrítið sko við, það náttúrulega Hæstaréttur er æðsti dómstól landsins og hérna skrítið að hann löglegur að hann skulle tala svona, svo segir hann skoðu mín skiptir ekki máli þegar búið að samþykkja lögin, segir ráðherrann. Býtu, hann á að fara eftir sannfæringu sinni. Hann virðist vera að fara gegn sannfæringu sinni í þessu máli. Fyrirgefðu, þá aftur tölum við um þetta, að málið það að hann er það búið að samþykkja bókun 35 í íslensk lög? Er búið að gera það? Er það fyrsta sem þið gerðu núna eftir sumarfríð? Þeir eru að vinna í því núna. Já, það er eitt að vinna í því, það er ekki búið að rétta upp hendurnar út af því ennþá. Nei. Og málið það, hann ætlar að rétta upp hendina og það ætlar allir hinir þingmennir að gera og svo ætlar menn að setja það fyrir 3 manna eða 7 manna eða 9 manna eða hvað það er Hæstarétt og segja, já, þetta sem við samþykktum nú einnum alveg rosalega mörgum vinnuklukkutímum bæði andmæli og alls konar hluti. Við ætlum að láta 3 manna eða 9 manna eða 7 manna eða 5 manna dóm ráða því hvort að þetta fari, hvort þetta er rétt eða rangt. Akkur er menn að búa til svona texta? Akkur er menn að láta sér þetta í hug? Til hvers þarf þetta? Hvernig væri að menn færi að hugsa? Forsetinn veitir undan þá frá lögum, það þarf að veita undan þá frá lagagreinum í mörgum lögum út af EES-samningnum. Það er búið að fjalla þetta á mörgum fundum í gegnum mörg ár. Lögfræðingurinn, ég man ekki hvað hann heitir, fyrrverandi prófessor og við lagadeild Háskóla Íslands, hann var í samninganefndinni á þessum lögum 1993, hann er fullorðinn maður núna, hann hefur haldið fram þetta hefur verið bókun 35 var fyrir okkur 1993, við töldum þetta ekki skipta máli 1993, 1994 töldum þetta ekki skipta máli, í öll 33 ár EES-samningsins hefur þetta verið ásteytingsvandamál, þetta er viðskipta vandamál vegna þess að forsetinn Ertu að tala um Stefán Már? Stefán Már, já, ég er að tala um Stefán Már Stefánsson, já, akkurat Stefán Már og hann er mjög virtur lögfræðingur, hann hefur haldið framsögur þetta, Jón Baldur Hannibalsson hefur líka haldið framsögur þetta og þetta er ekki, þetta þarf ekki lesið í stjórnarskrána, þar stendur forsetinn veitir undan þá frá lögum. Það eina sem þarf að gera, við fjöllum þetta í sérstökum þætti sem tekur 1 klukkutíma og 10 mínútur og 20 mínútur það að veita undan þá frá lögum. Það þarf ekki að veita undan þá frá heildarlögum neinstaðar, heldur lagagreinum. Ef það er 80 greinar í lögunum, þá getur þú þurft að taka 10 í þessum lögum, 10 í næstu lögum, kannski 15 í hinum lögunum. Þetta eru kannski 20 lög með samtals kannski 150 lagagreinum, það þarf að veita undan það frá 150 lagagreinum. Það eru 150 blöð sem þarf að skrifa, hún þarf að skrifa nafnið sitt og veitu undan það frá því gagnvart EES-samningnum, engu öðru, bara EES-samningnum, af því samningurinn fær undan það frá lögunum, ekkert annað frá undan það frá lögunum, bara viðskiptin þar sem að þau skarast, ekkert annað. Hérna stendur í Morgunblaðinu MBL frétt frá desember 2024 bókun 35 enn stjórnarskrárbrot er haft eftir Eyjólfi og skoðun hans hafi ekkert breyst. Þannig að hann er reynilega að fara gegn sannfæringu sinni. Og Inga Sæland er líka, hún er nú lögmenntaður einstaklingum líka, og hvernig er þetta að samfara fólk? En hvað segir þetta okkur þá stjórnmálaflokkana og stjórnmála og samstarfflokka sem eru ólíkir? Þú getur ekkit þú ert að kjósa eitthvað flokk og þú veist ekkit hvernig hann mun haga sér eftir kosningar.
Þú ert að kjósa og við erum alltaf, við skýlum okkur á bakvið flokk. 20 sekundur, Eyjólfur Ármannsson ber ábyrgð á því sem hann segir, hann gengur gegn, ekki bara samfæringu sinni, hann að ganga gegn stjórnarskránni, hann hefur ekki þekking á stjórnarskránni, þegar hann segir að þetta ekki í lagi að vera með bókun 35, 2024 og svo allt í 25 þá sami hluturinn í lagi, að þetta gengur ekki upp í lagaþekkingu. Segjum þetta gott núna og bara komum aftur bara með aðra klippu fljótlega, ekki? Ok.